السلام عليكم. كنا اليوم كنت نطيب ان شاء الله عشيوه خفيفه ظريفه. ايوا قلت نتقاسمها معكم اون سي جامي باسكو moi je connais des filles ici j'ai des copines et tout ils aiment trop faire le tagine marocain ولا يديروا الطاجين ما تعرفوش les étapes ولا je sais les mélange les épices et tout. Donc surtout j'ai une copine elle comprend pas ما تفهمش les ingrédients en arabe. قالت لي j'aime trop les youtubeurs marocains et tout ويعجبوني لي بلا ديالهم ولكن ما تنفهمش les ingrédients حيت يقولوهم بالعربيه. دونك لا راني ندير ميلونجي اونتر ما بين العربيه وفرنسي باش يفهموا الناس اللي ما تيفهموش العربيه يفهموا لي زانغريديون بالفرنسي. دونك هنا درت اللحم قطعته، درت القزبر والمعدنوس ودرت شويه ديال زيت ناتوريل. دونك غادي نزيد شويه د البزار. اما جو في كوم سا او بيف زعما مثلا ندير شويه ديال الخرقوم، شويه سكينجبير سي سا، شويه ديال سكينجبير. الخرقوم سي كركما. دونك شنو اخر، شويه ديال الملحه، السل، وشويه d'huile d'olive, juste un peu d'huile d'olive. Donc درت الجنجبر ودرت البزار ودرت البوافر ودرت الملحه لو سيل وبيرسيل كورياند. وغادي ندير لاي اون بودر، درت الثومه غبره. وشنو اخر، دونك غادي ندير واحد الكوب ديال البوف. دونك انا درتهم في هاد ابخي نوريكم كي كندير كي دايره لي رونجمون ديال لي زيبيس وكلشي باش تجيني بلو فاسيل بلو يجوني قراب ليديا. دونك لا ولا لا donc là on fait comme ça. دونك غادي ندير واحد الكون ديالي هكا باش ما تبقاليش لي العطريه لاصقه لي في اليد وكلشي. دونك نشد اللحم ديالي وغادي ندير له بس. Donc il y a pas plus que facile، ساهل ماهل. غتشدو شويه ديال الحيمات اللي بغيتو ديروا لهم العطريه وكلشي. جو سي كلشي عارف يطيب وكلشي، مي هذه كاين الناس اللي كاينين دي في ماشي ما يعرفوش، مي باسكو جي دي كوبين الجيريان ما يعرفوش يديروا لي طاجين ماروكان. تا فو زعما جي كوبين كيم ترو لا كوزين ماروكان. دونك moi je vais essayer de faire de tout. J'ai des copines algériennes, ils vont me donner je vais rechercher des recettes, peut-être on va les faire. Donc la cuisine, il n'y a pas de limite pour la cuisine, il n'y a pas de frontière entre la cuisine française, européenne, marocaine. Mais j'aime trop surtout les tagines et tout, c'est vraiment un délice. Donc on attend donc les cas. Donc le gant d'y je pose ça à côté. Donc je prends mes oignons. Donc en rondelles, mais ما بغيت باسكو هاد البصله البيضاء تدوب دغيا في الطاجين، تتعسل دغيا، ماشي بحال الحمراء. البصله البيضاء تجي انا عندي طاجين ديال الفخار مي كوم عندي لي بلاك الكتريك دونك ما غاديش يجيو سا برون دو طون.
Donc je mets un peu d'huile tagine. Et je prends mes oignons. Tu as vu? La première étape, on dit les oignons. Les oignons, on fait un tagine. Et après, je supporte plus les oignons. Après, on a le ham dialé. Donc je le pose ici. نحطو هكا. Il y a pas plus facile que le tagine marocain. Vite fait ماشي زعما نقدروا نديروه بنيمبورط شنو لي ليغوم اللي عندنا وكلشي نقدروا نديروه. Donc il est pas compliqué. Donc après on le met à côté. Là j'ai des pommes de terre que j'ai coupées. Donc on va faire de la sauce le reste. Donc comme ça. Donc on va dire la tagine ببطاطا وبصله وزيتون, pas plus. Je vais pas compliquer la vie. Donc après, je vais chercher quelque chose. Voilà. Ben, je vais faire à ma main, tant pis. Donc là, on va dire البطاطا وكلشي هكا. Parce que les oignons et j'ai rajouté un peu d'eau. Moi je travaille comme je travaille chez moi, donc je complique pas vraiment la vie. Donc on va faire haka. Donc et après je prends les oignons les bras. Je vais faire la même chose. Même d'abord le tagine ça se fait vite fait ou c'est trop bon en plus, vite fait, trop bien fait. Donc après je prends et après نحطهم على البصله ديالي, على البويا ديال الدجاج ديالي. Je lave mes mains. Je nettoie tout ça parce que j'aime pas travailler avec le plan de travail. Et quoi, ça me... Je sais pas mon sort, mais bon, ça me... Donc, je mets un peu de citron. Je le fais comme ça. Je prends mes pommes de terre, mes patates dialي. Donc, on va نحطها هكا في الطاجين. نحط الطاجين البطاطا ديالي بارتو. طاجين دجاج, pardon, دجاج. chaque fois je dis دجاج parce que j'aime trop ندير طاجين ديال الدجاج. يعجبني احسن من البقري ولا من البوف ولا الغنمي ولا l'agneau. Je sais même, moi je préfère la vérité, je préfère le poulet. Même on l'a dit, il y a que le poulet plus que... Donc, je fais comme ça. Donc je prends mes olives. Je prends des olives que je pose au pif.
Après ناخذ لا صوص نزيد شويه ديال الماء فيها pour avoir une sauce. نزيد فيها شويه ديال البزار حنا نديرو الطاجين ما يجيش غوش، يجي ان بو يجي بحال اللي تيتباع في السونتر، ماشي زعما في البلاد تو ديك السونتر فيل. البزار درت بزار، سكينشبير، خرقوم، هوب un peu de sel, un peu de sel, donc après un peu là, un peu de chikamel à la tagine. Et après la petite touche نديرو شويه د الزبيب من الفوق باش ناكلو الطبيجين معسل مع البصله، تيجي رائع. دونك هذه لا توش فينال. دونك دابا غادي نردو يطيب، وهذا الزبيب غادي يتعسل مع لا شالور وكلشي، ونرد عليكم. ما نزيدو له الماء، غادي نسدو عليه وغادي نخليه يطيب على نار مهيله واحد الساعه ونص ان بو بري كوم سا باش يجي جوست مع المغرب. بون البنات الطاجين ديالنا طاب وهاكي تيجي فن كلشي طايب. شفتو؟